guys, sariwang isda na naman. Nabingwitan, nabingwit dyan. Hindi lambat. Uy. Dami yun o. Naninibad. Ayun o. Sariwa. Yan guys, mga isda. Wala itong nakisda. Tata. Tata. Laro akong kanon, dagang kugad. Tata. Makaon ka na. Be. Taradag ko agawon. Urig. Yang madi nga kita kadakop. Yan guys, 1 kilo na to, 150. Yan o, di na kayo lugi, 1 kilo yan o. Sariwang isda. Yan o. Nabingwitan yan, nabingwit. Another 150. Pangalawang tumpok. Ayan, bili na kayo. Sariwang isda yan. Bagong huli. Ayan o, sarap to. Paksiw. Tinula. Pangalawang tumpok. Long tumpok. $150, $450. Marami mga palit naman 150.